Fatalo fatu ila ufafonga anga Samoa nei fo e sofo malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga fa opoponga wana Atamua ia nei aso. Soifua manuia le nei aso forai le Samoa alo mai o le fa opoponga o Atamua o le nei aso. O mai ai nei le toe faita wina o palo tel fa amsinonga talu mai ana nafi e pe on fa atulanga ai el fa amsinonga fa itu malo. E se fulu tasi tu malo on talia tal sanga le pulenga on tanga luenga fa amsinonga i mulinu umol toe faitau. Beita ele umano le faitau nga mua le tu malo na manu malo ma yele sui tu to atasi sa tu maula valo lanto fai pule filifilia. Ma fa solo ai loa i si tu malo en se fulu na manu malo ma yei sui o le fas. Ai talo sanga sui tau vale HRPP e toe faitau. Ma tau nu umai ile fiafia na nafi. O wha amaunia mai ele fiongal komsina le ofisa palota tu Yafilolo John Stanley. Wa mai au wha amsinonga e tu mau le whaitau ngāloa ia. O le whai ngā palota sa wha atino le OEC po le ofisa komisi whai ngā palota. E lua tu malo sa toe wha awi i tua la tau tal sanga toe whaitau. Ma wha awa wailoa, o na tā pena le pulenga o le fono whai tu la fono. Mo le wha tauto ina o whai pule filifilia o le mota i le asolua. O le vai so fau le fale ta alo tele i tuana i mato. Inisi o tala toe tuliloa toe wha awa mai ai i le so mo li maua le tua papali i sia fikeo. I le wha amsinonga ma leo o lo whai el wha amsinonga maulunga i lumo la na fionga Justice Roma. Mai le aso na fia lua mo li mau sa tu lai o tamai tai fo mai uma. Peitai, a o wha solo le mo li maua leo le matai leo lo tofanga le fionga amituana e Cecilia la i lima. Na ia mo moli papali isia i leo. Na lo longo umai tu wha amsino. O le au wha asalalau matu stala. Ai o a inga mauo. Asia, wha pena fo i moli mau. E o lava ia papali isia. Sa mai tawina lona ia fo i fi le mupe iai. O se ata wha asolo le wha amatalaina e amituana ai. O le itu la le ana taunu o tuai papali isia i lona fale. Ai na wha te ia lava le wha amsinonga. I le tū whafose ia i lunga o papali i, ma masau sa o lava i le whai te toa na i lona i tū tau matau, e oso atu i leisi potu wha amasino o lo so. Ma wha alongo ina le pa o leo tele mai o le potu, ma fau e mai i leo tele. Na tā momo e atu i leo na i le potu wha amasino ma sa talo sanga ina i loa. E le lo ia papali i le fionga una sa uni sa polu Justice Roma, mo se ava noe wha ataliai. Ma whai ai le malolonga wha afosei, se ia toe fo iane le o tua ia, ma molia i le fasioti tangata le sunga pali. O le whaamsinonga lea wha atau i le malio Caroline Garbutt le tamaita i Professor America Samoa. O le woa papali isia, na toe tau e sia ia amitua na ai o ia na whai le soli tu la fono. Ai na moli mau leo, o le tala fo i le na sia i le taimina o atuai ma amitua na ai tutonu. O le aso foraile, se fulu ma Leilua, o se te mai wha awa wai mo le maua pali sia i le wha amsinonga, e ao fiai ma leisi fo i fo mai. E wha whaila te te le lava o wha amtalanga mwha maumau ngā fo mai, wha atatau i le soifua ma ngā se o a fiai, le sunga pali i mai ana fo mai. O se vaenga o nā whaila, sa wha amao nia i le fo mai o le mawhauwhau na haia mai Papua New Guinea whai ngā ruenga i le tupua tamasese mea ole. Sava ai mua iai, mai olo o iai foi, lana electronic copy. O le fo mai mai Papua New Guinea, Dr. Sonoling, o se fulu masina talo na ngā lue, il fal mai matotua, ai lua tau sanga o lo to toi nei. Peta ai ol toi fo iane o pali isia, ile potu wha masina ma nofo fi le mu. Ai ua tutu, ai fo i leo ma le lato loka, e loka ai lima o le tangata ula vale. Se ia malava le mo li maua leo le fionga amitona i Cecilia la i lima, ma whaia le malolonga o le itu la i le fo mai o le mawhauwhau. E le oitu malo umau Samoa e mauai ta mali. E whina umai ta longa polokiki po le palota e whaia ina, ma whaia ina wha ta mali. O fōlinga wa aia nao le itu malo salenga i savai. E ui ina sa vali luas fultau sanga o le tautua le fionga o lo fōwhitiva ai le palemene o Samoa. Peta ewa mōli mawina e Samoa e le ai sona whau malo i le tofi o le itu malo na ua whao alo na nofoa. E le matai o le fio ango sangone le fionga Leilua ka rene. Ai wana o le wha malo ma le wha manuia. Lea na tau napa iai le fionga le whaipule o le minister malo tausi o iai nei. Ai olo na pale mai nofoa inga e fia ua tuanai
ina ua le manuia lana tau mawhainga mai le palo ta tele lua o lua lima. Ia makua voi anga o wadu kongo politiki o whasuro kausa. Ia le wo uongo sifuru lea o whasoro solo kui ai. Ia ai o le ua lava lea lau kilo lea lava makokoe ia sakau kua foi au ngei ia malamako foi ainga i lo kako kungu ui anga wha politiki. O mai foi kulanga foi sa fuafua i se petition po se i. O lo mga kue le ai. O mga ku ia ko file mul mako ko malo ni fese se ingolo faingei ia ai me se folo mako ai nga o yo uso ko fe ese se ai mako ai nga o lo mga ku nga ka o ko fa pe ai ave mako lango mako sui wa ngei ia manguia foi va le fionga Leilua mako kapo ia o faiva ia ko malele lo ki ai ko mo kako par menge o yai. O le whelo inga le fionga le pālemia tausifia me nao mimta a whamatu stala taloi nei. Maana minista lea na mamoli ai le whaamalo ai o le whaaftai whaapitoa a le fionga oro a whawhitiva ai ilo nei tu malo sa lenga. E la tali tolu sfulu le aumalanga whaafia le te tau mana ia mai o Kilani New Zealand na a whea le lotoa o whana uma mātua sa waina le Campus of Hope i tona i mato. Ma taita i atu e la lato whaatonu Albus Manaia ma Pex Tupuola whaatasiai ma Alfonso Fui Ava le pule o le tatau Manaia. O whelo ingam whaaftai whaamalo ma le anganga o le fiafsosani le na moli mawina mai sa mo moli foi le mealo whatupe lua whetala e langolangwai i le tausinga o tangata na fia i sawanga. Ma whapena foi un whaaftai el pulenga le SVSG le aufsosani mai le tatau Manaia i le vaia sonei. O Atamua nā po o fōlinga wa aia, o me tupu i Samoa, i le nei aso, e manuia tau manga male alo atu, i le whai unga. Samoa ua paamano, mapaapetai. Tau tua i lea tua i nā tuenga pā ai. Whaftai lau whaafonga le tautua whaiwhai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa ili nei fo i tūla mana Atamua. Whaftai fo i le Wendy's P-Sign o lo i funga lei mo le ofu mātango fie ai whaasoe fo ia.